Iteksi. Utshayiswa iteksi. Yeah, mlomo. Manje uphila. Ubani igama? Labani? Elakho. Awulazi? Gogo Vito one and only. Wena rubbish wena. Funa ukuqala ngalesifebe lesi. Wakwazi ukusipha igama lakho. Makhelwane. Why amaphoyisa? Sidle thina sinyamazi. Sinyamazi. Why bongayohlala naye? Hi guys, it's your girl Zesty Zinto Mngamajalo Mphamba Mqhengeba uthole lo mthwakazi and we're back again with another big episode. Siselapha eThema, you know ukuthi hlezi shamshubu. Kumnyama kubovu kukhanya noma kumnyama siyafika noma yikanjani. Mosifanele nje sina siyafika sakuhlangabeza sixoxa nawe sizwe indaba. So today I'm here at Tornado and I'm gonna talk to my clients and then hear ukuthi inkinga yini khona lapha. Sanibonani baba. Yebo sanibona ma. Ninjani baba? Siyaphila ninjani? Hayi nathi siphilile. Mina ngizothi ngikhuluma nobani? Ukhuluma nobaba Khumalo. Ubaba Khumalo. Okay, Baba Khumalo. So yini inkinga baba? Nginenkinga lana ngiyasola ngathi umama wakwami engizwana naye uyangigangela. Uyakugangela. Yeah. Yini yokwenza ukuthi ususpect ukusola ube nalezo insolo lezo? Kunamalanga nje akunokufika ebusuku ngamanye angabuyi. Oh angabuye at all. Ngamanye amalanga angabuyi at all. Yeah. Abuye ngakusasa athi ubuya kukhazini or ubuya kuphi or ubuya Esihlobeni, esihlobeni izinto itorinyana ezinjalo and itori azicreate-ayo ngoba nalezo yihlobo sometimes akhuluma ngazo yihlobo angazange kangi-introduce kuzo. Oh awuzazi. wena. Abanye angibazi amanye Vele amakhazini. ziqhamuke nje uhamba Eh, yena ebusuku uyahamba. abuye athi kunesihlobo ungama kanje Eh, baba. Alright. Kunesihlobo sakhe bekaye kuso and mina ngisazi leso sihlobo leso. Alright, so lezi zinto zakhe njengoba uqala uba ney'nsolo uqala uzenza nini? Sekunesikhathi. Sekunesikhathi. Yeah, it's been quite some time. Alright, so manje mina ufuna ukuthi ngikwenzeleni baba? Angazi ukuthi ningakhona mhlawumbe ukuthi ningisize ningiphenyise mhlawumbe mangabe ningakhona ukuthi niphenye nina Yeah. ukuthi azagcine ngimbamba vele handed. Alright, no Eh. problem. So ngizokushiya nje baba Khumalo, mina ngihambe ngiyothuna isibani. Okay. Ngibuye kuwe. Okay, ngiyabonga kakhulu ne. Alright, ngiyabonga baba Khumalo. Ah, nimzulu baba Khumalo. Guys, uthando aluna age. Ubaba Khumza uthi ususpect indoda yakhe. Uyambona umfazi wakhe? Uyambona? Dala bekhona eroundini. So uthando aluna age. So mina ngizohamba ngiyocheck ukuthi ubaba Khumalo bayamjabulela yini na. So we'll be right back. Don't go anywhere. You're still tuned in ku show where we catch cheaters in the act and we're all solving the problems zomjolo. But now we are here and I'm gonna meet with my client, give him the more information that he asked for from Mina. And Mina, ngitholile indaba ezimbi. I like what saddened me is that I always bring the bad news. There's nothing yokuthi angwenza, but ngishona isipani, that's the only thing that I do. Ngishaya isipani and mangishaya isipani lo ngikuthola yilo yiwo ngikulethayo. So let's go meet our client and hear from him ukuthi kahle kahle uzizwa njani ngale information engizomnika yona. Ngizomnika information and then he will tell me what to do from there. Yabo, we'll take it from there vele nje fast. Ninjani baba? Siyaphila njani sisi? Okay, baba uKhumalo ngihambile ngayenza investigation, ngibuyile mina ngizokubonisa ngikuphathele kona. Bese sizokuthatha from lapho uzosho ukuthi wena uzizwa kanjani ngalokho. Okay, lungile. Alright. Umama umgcine nini yena ukumbona? Nimgcine ekuseni. Umgcine ekuseni. Yeah. Alright, no problem. Cela ungiconfirmele nje ukuthi nguye lo. Uye lo mama. Uye. Lo bhuti ahamba naye uyamazi lo baba? Ah, angimazi. Awukazi wambona? Cha ngiyambona, ngambona. Alright, umama nje uqalele into zakhe uyazenza so uyeke lona bese manje ufuna senze njani baba? Angazi ngababona kanjani. Singababona manje bakhona la bakhona. Niyakwazi nina ukuthi Yes, siyakwazi la bakhona khona. Sizohamba sikusekhona. ningangimikisa khona. Singakumisa njengamanje. Ngimikiseni manje. Asambe baba. Please. La majita babun le cherry kebere. Fana yet umuntu akus kebere. La majita babun le cherry kebere. Umkade umuntu akangajuli otherwise la. Umkade umuntu akangajuli otherwise la. Umuntu akus kebere. Hayi umuntu wami. Umuntu wakho. Yeah, yangisapota. Solo kwaba ngolosihlanu. Hayibo. Ubani lo? Ubani lo? Uzidani umuntu wami. Uzidani bese lo ubani ma? Mina? Ubaba wasekhaya lo. Manje? Manje umuntu wami baba. Nini nihlalele ukudakwa la? Senzeni? Senzeni? Nihlalele nje ukudakwa la. Ngimthola phethe Thola, paparazzi, thola, mina zange ngitshele. Uyajola vele. Yini? Uyajola wena. Asidli yebo. Awudli. Asidli. Yini Uhamba ngolwesihlanu. Yeah. Uhamba ngolwesihlanu kanjani ngoba ngigcine ekuseni? Uzidani usapota abantu. Tshela baba, ye baba. Woza sithanda. Yakukwami la. Kwakho. Hey. Kwakho. Kukwabani? Kukwami Kukwami la. Kukwakho. Kukwami. Yazi, Akaye kuNomathemba le. UNomathemba wani? Ubani uNomathemba? Intombi yakhe, Intombi yami. woza. Wakwangibona Woza. ye baba. Ye baba, hey, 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 hey. Hey, hey, hey baba. Yazi. Vele. Yazi. Upe, So ngitshintsha ngale. Ngitshintsha ngale sinale mvukuvuku le. Mezani. Ungangitshintsha ngevukuvuku. Azange ngitshele, ngitshele. Into yonke utshwala la. Ivukuvuku lakho. Yebo. Ivukuvuku lakho. Phuma. Into nje. Hamba. Manje utongenza isilima ngevukuvuku. Hamba. Hey baba. Hamba. Hayibo. Hayibo. Yazi ngenjani? Ujwayela ngabo wena. Ulalelani? Ubani ongadli? Uzoyenza la kwami lento le. Ongadli ipapa Any reason? Ubani ongadli ipapa namalahle? Hayibo. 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 Sizeni. Ubani lo? Ngenjani? Wena. Hey. Ulalelani? La kwami. Iyangodla yini? Wena. Iyangodla. Wena rabishwe. Umuphele. Wena rabishwe Hamba. ondla wena. Hamba. Ubesithatha imali yami uyidla nalamavukuvuku. Ulalaphi? Uyidla Wena namavukuvuku. ngolwesihlanu. Imali yami Manje engiyiphuzayo. bangahamba ngolwesihlanu. Anyeke. Ngabe ngolwesihlanu nini? Yebo. Hamba. Bese ngabe ngolwesihlanu wena mina. Ubani Mina la? ngitshela ukuthi ulambile. Uthi badlani? Yazi wena. Ngishaya uyithuphe. Uyithu. Kare. Fusak. Wena sathane. Sale khehla. Ngeke man. Ngeke. Waye ungabambi yena. Sale khehla. Ushaya wena. Phuma. Ashayele khehla. Awusiyenza yakho akusindoda yakho. Sala ikhehla manje. Ikhehla namhlanje. Hamba. Sala ikhehla namhlanje. Sombona bona ngikhehla namhlanje. Safa. Ye. Sombona ngikhehla namhlanje. Awuyazi le nto. Ngijwayela kabi. Yebo. Yazi ngijwayela kabi. Phuma upele. Ngijwayela kabi. Aphumi. Aphumi yena. Aseyakho le. Ume wami. Aseyakho. Hey hey phumani. Yime Aphumele yazi. Ngizobulala wena. Asimbambe. Yazi. Asimbambe. Ngizobulala lenja le. Simbambe. Manje mama uqale nini utshona le ndoda? Wayijwayele le ndoda yakho kahle kahle. Mtholele. Uyangodla. Uyangondla. Bheka, bheka. Uyangodla. Oh lo Yonke le minyaka. Imali yami ingakayidli. Yonke le minyaka. Abantwana abahlanu. Yonke le minyaka. Ungadli Yini wabizi bona bazokhuluma labantwana? Why ungabizi bona? Why? Lamalahle. Why ungabizi bona? Amalahle. Why ungabizi bona labantwana? Njengamalahle athenga. Why ungabizi bona? Babe. Abathenga Ulale. Why ungabizi bona labantwana? Why uyamqedisa le ndoda? Manje la uyamqedisa uba Uyahamba nawe. Hamba. Niphume la. Why bangamtshela Niphume noyithumba kwami. Wongakhuluma. Kahle kahle ngisakufuni wena. Phumani la kwami. Ubani igama lakhe? Phuma. Ubani? Ulo baba. Ubani? Ubaba ungwenya. Lo naye nojola naye. Ulale. Uzidane. Belthelani. Ibhensen lakho. Yebo. Intanga yakho. Iyaheleza. Iyaheleza. Aningeke le Mara niyalingana mos ibhensen kanjani lo? Ngoba niyalingana nonke. Akunandaba ifuni wena. Awunani khehla wena. Ulale khehla. Wena wena. Ayiphelanga la. Yebo. Ayiphelanga la. Yebo. Sizobuka la. Sizobuka la. Sizokwena. Idlani la, Khandi wena wena. Udlani ubulawa indlala. Yonke le minyaka bodlala. Yonke le minyaka bodlala. Yonke le minyaka bodlala. Thatha. Yonke le minyaka bodlala. Thatha. Eh. Thatha. Yonke le minyaka bodlala. Ifa wena. Uphatshelwe mina le. Ifa. Uphatshelwe mina le. Ifa. Uzosola. Akukufuni la. Uzobulalisa ngendlala le Manje njalo. wena uyamqamba ngale nto le. Yebo. Wena. Ayabisha. Ayabisha. Wena nondindwa. Okay, usasho Uzokushiya lo. Yabona? Ngakukokota. Ngizonye. Ngakukokota. Wena sathane. Shwela. Manje usathane. Uzongibeka isandla kwami. Bulala lenja le. Bulala sathane. Uzongibeka isandla kwami. Wena upakishe amabhekana wakho uphume la. Ngizokuthola. Uphume la. Uphume la. Lawa thengwe yimi. Lawa thengwe yimi. Yokuhata. Manje ufuna ukumkapa. Mazomkapa ngensimbi. Thatha. Zokapa Thatha ngensimbi. zitani. Eh, Uyangifuna lenja yakho le. Manje uthatha uzidane udla yona le nto le yamkapa. Balalesha. Yaze ngijwayela lenja. Yaze ngijwayela le. Andisha. Wena sathane. Manje wena mama uqale Wena sathane. Ngathi ukuthi ngizokubamba. Yaze ngijwayela wena. Uzobamba mina. Uzobamba mina. Uzobamba mina. Zakukokota. Uzobamba mina. Zakukokota. Abantu Uzobamba mina emfazini wami. bayakudinga abantu. Emntwini wami. Idibule khehla. Emntwini wami. Lenzani khehla? Emntwini wami uzothola mina. Zokushaya wena. Yazini. Uzonya. Uzonya. Mbambe izandla zintana. Oh, umshaya isandla. Niyangipaka. Niyangipaka. Niyangipaka Baba sathane. lento wena. Eh nina. Uzomshaya kwami wena. Eh sathane. Zodila nawe wena. Wena uyafa. Ngimba wena ngizokuthola wena. Umenzani mfazi wakho? Bathi imidlalo wamasiko. Umenzani mfazi wakho? Ngizokuthola wena. Umfazi wakho manje zidane. Akumakhwapheni. Unayo mfazi wena. Ase Unayo mfazi wena. Dala sona lo. Umfazi Dala kababa. ntwana. Dala ufeba kanti wena. Dala sona. Dala ukhebereshe. Dala. Shaya shaya. Dala ukhebereshe. Wena. Wena sifebe. Shaya. Wena rubbish. Ngizokuthola wena. Kade Manje mama phela ngiphendule. Wena. Ujole nini nale ndoda entsha? Yeah. Phendula. Jole naye ngina 2 years. Futhi una 2 years umchithela. Sidle thina sinyamazi. Sinyamazi. Why bongayohlala naye? Ibabohlala naye. Manje mawuthi Wayishaya mfazi. Awukeke. Ngasho dala Angisho ngifuna. wena. Dala ungifuna sathane. makathenga Yazi wena. Sothibana. Ngizokubulala wena. Sothibana. Uyaphuma. Wena phuma la. Uthenga impuphu. Uthenga impuphu. Wena. Athenga amalahle. Why khuluma mama? Amalahle okubasa. Why khuluma mama? Le mali zami. Le mali ophuzayo wena ushaya amalalasi. Kanti washana nozilalo. Manje wena uyimalela indlela Letha ngimala. Why uhleleleni? Why abekezelile? Letha imali. Why ubeke why? Zakubamba. Mara phela Why abekezelile? Ungamshayi. Khulume. Iza la. Woza. Akhulumi. Ufuna ukwenzani Ukwenzani ke? Ngimfuna file. Ufuna ukubulala kanti ngoba akusindoda yakho kanti. Ukubulalela. Izokhiya le nja. Umshwalense. Izokhiya le nja le. Oh, ngoba ufuna imali yomshwalense. Ayihambisa. Ngoba ufuna imali yomshwalense. Why washaya mina? Eh, Myeke. Ayihambele nje. ufuna imali yomshwalense nami. Manje wena uzodla imali ye-insurance. Yebo, ayihambisa. Bese abantwana bami. Ngiyoyidla nozidane. Bese Uwedla abantwana imali yakho bami. nezidane. Iya, ngodliwa ubani? Ngokuwena ufakazana. Ngoba nawe uzakukokota. Manje sofuna ukushaya nami. Yebo, ufakazana. Ukhona mangilamba. Ukhona mamalamba. Labantwana. Kuneviki. Labantwana bangadli. Why ungahambi Usitane mawulamba? bakayekho. Ubona ethoyilethi kuphuma amanzi. Ngoba ethoyilethi kuphuma ukudla. Akakuthathe lo. Manje wena bongamhlangani uzidane makayenza. Angimazi. Akakuthathe lo Ufuna zidane. ukukapha nangalamapheni. Akakuthathe lo zidane. Yini Namhlanje manje uyolala akafaka kazidane. amaphenti. Namhlanje uyaphuma uyolala Hamba. nozidane. Ume kuphi? Uyophuma nozidane. Ufile. Uyahamba no. Solala lathi. Uyahamba nozidane. Kusukela namhlanje. Yaya. Uyaphuma uyahamba. Thatha nozidane. Zidane. Oh, Chomi manje ugcoki always wena. Yeah. Yini stay free mos le. Ayifuni wena. Hamba utshela le khehla ngathi ufuna lona. Yimi emthenga lezi zinto lezi uzidane. Usitane. Lento le uma Hayi thina lilukugeza amazinyo. Le vukuvuku Oh, leli. akafuna ukugeza amazinyo. Le vukuvuku le. Akawageza kanawo. Ay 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 ay. Usambamba phambi kwami. Bamba. Sondela. Umbenekele. Mfazi wami. La wena. Weza la. Kokota. Shaye zitane. Ufuna wena. Kokota. Lo ngizodila naye ekugcineni. Mlethela. Ye wena. Mlethela. Ngizodila naye lo. Mlethela. Ngiyobiza Kanti amaphoyisa. wayibamba mina kuphela wena. Ngiyobiza amaphoyisa. Wena waye kanti ngoba wena ubamba mina. Angiwasabi. Ngiyobiza amaphoyisa. Ukwami la. Manje i-toothbrush leyo iphethe mama Wewe wenzani i-toothbrush? Angangithengeli i-Colgate ngoba ngawona amazinyo. Wena Geza ngani? sokuthola. Ngiyogeza ngevasi lakho. Tshela baby. Manje wena Geza ngani? amazinyo awekho mos. Ubaba onganawo. Manje Why vele ngathengi? Uyamshaya. Unawo wena. Unawo uyamshaya Zidane. ngiyogeza lawo. Eh? Okay. Wena. Sala. Ngikhiphe wona la wokugcina. Wena. Ngiza ngiwakhiphe Wena. la la wokugcina. Hayi. Ngikhiphe lamazinyo akho okugcina. Ngikhiphe lamazinyo okugcina. Why ubamba mina yena? Manje wena uzintani uye uthengela yena uzidane amalo. Yebo. Rasawosha wokugcina Why amazinyo. ubamba wena wethu? Manje lona wayengamtshela ukuthi awuthenge. Awusowuthengela i-man's meat. Wena. Uzitshale usithengele inyama. Uyahlanya. Uthenga mince meat. Bheka kuhle kanjani? Malanda ngene. Yebo. Inyama enjani? Wena mkhina lana isponji. Steak. I-steak. Yazi umphethe. Uyahlanya. Yazi umphethe. Ubethe lo. Umbhede wami uzothi umalini? Ubuza ngombhede wami ukuthi umalini? Umbhede wakho. Uyadakwa. Uyahlanya wena. Eh madoda uyangijwayela. Wamshela nesponji. Ngizokuthola wena. Ngizokuthola wena. Ngizokuthola wena. Sodibana. Wena. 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 Zidane. Tommy ukhetha bani ngoba size ngawe la. Ngikhetha uZidane hamba mkhulu. Angihambi wena. Phumana. Hamba noZidane. Yebo. Lento ehlala emkhukhwini le. Akunandaba. Ngathi inyama yomsebenzi. Tshela ukuthi ungithengele ini. Her. Uyazi lo mbhede. Yazi ihlala emkhukhwini ngathi inyama yomsebenzi yomuskond. Uyazwisa nje ukungena endlini. Eh kakhiwe Manje ngesitina. Zidane wena uqaleni nokulala la, ukuhlala la. Zilala njalo. Manguphi? Kuphi? Manguphi? Manguphi? Ngiyeke. Akusi weekend namhlanje. Namhlanje akusi weekend wena. Abuye Manje wena mama, Weekend okay. wena. Mawujwayele le ndoda wayengayitshela ukuthi yini inkinga. Inkinga kayewona. Atshelwe yini? Ngiyeke wena. Uyamlambisa. La uyafakaza. Ubani ofakazayo? Mfazi Ye wena. Wena qala. Ye wena. Sodibana sijula. Ah mina nawe ntwana. Alright. Amtshela phuma. Nangu baba la, wayengafuni ukukhuluma naye. Phuma, mtshela phume. Ufuna ukukhuluma nawe. Hayi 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 anginaqolo lalo baba. Angiqolisi. Ayabisha. Asikhulume silungise. Ayabisha. Oh. Akulungiswa next. Wamshela nesponji nje. Uyazi Mina umbhede malini. wena uyawazi umbhede malini? Le ngubo yazi malini. Emkhukhwini khona umbhede. Ungangena kulo mkhukhu wakho ngathi toilet. Ba mina Wena Yekele mama. ulalumile wena. Usasenomlomo. Manje wena uletha omunye indoda Wena ehlala ulalumile la wena. embhedeni wakho. Owami. Wena Endlini yakhe. ulalumile Akasebenzi. wena mara wena. Lo ngizodila Asebenza nawe udlala wena. uChina. Udlala Wena. umshayeli. Yebo. Manje Wena. wena so uyazibusa nje manje. Uyazibusa. Imali ibuseko emzini wami. Emzini wakho kwakho la. Kukwakho la wena. Kaze ngiyamjwayela. Kaze le rubbish ngijwayela. awuniki next angisho. Hamba. Kaze le rubbish ngijwayela kabi. Awumthandi ubaba. Mawumfuna. Baba Khumalo awumthandi ubaba Khumalo. Baba, Nikeza. mali yami Sonto. yonke. Imali yakho yani? Sonto sabo Utshelwe yini ukuthi wondle uzowondla la? 10,000. Kanitshe baba. Spend 10,000. Uyokwenzani? Bayakudla bari. Ungazosiqeda kule rubbish. Emfazini wenye indoda ungakhipha ungaspendi 10,000. Hayi ingqondo yakho ayisebenzi. Wena lento yokuphuma eprimary yahlupha. Hamba. Yahlupha lento. Une-matric mina baba. Yo standard 2. Une-matric mina baba. Une-matric. Yeah. Ungakwazi ukuspela igama lakho. Bani? Bhala igama lakho Sathane wena uZidane ozibiza ngaye. Bhala lo Zidane. Z. Umuskoni. Yeah. Ngambhala uZidane wena. Yes. D. Mam mam ubani igama? Labani. Elakho. Awulazi. Gogo Vito one and only. Manje gogo video one and only lento yona Izwa namagama akho esitsotsi. Yeah. Vele wangithola ngipampa. Wangithola enkonzweni. Babo nje. Ngoba wangithola ngamama P. Yekele zidane. Angisakufuni nawe. Hamba baba. Angisakufuni nami. Yekeleni manje. Sodibana. Hayi nami Baba uZidane awuspela igama lakho phela baba Funa Zidane. ukukakata. Z. Yekela. Vele. Vele. Hey ubuya college. Ah, college. Ubuya college. Yes. Phuma ku-matric wena. Wena uphumanga ku-primary, uyi-drop out lase-primary. Wena la ikhombani umuntu obona. Z. Zokuqhumela. Drop out lase-primary. Ungaqhumela mina wena. Eh wena. Hey, Zidane. Ungakwazi ukuspela igama lakho. Makhelwane. Why amaphoyisa Uzidane mali yami. Eh mam mam Uyibulala. Uzombulala. Ubulala mina. Uzombulala. Ngizokuthola bayahamba. manje uyazilalisa futhi uthi ufile la. Ufile zidane. Wena. Kanti mina sasagiya. Manje mam Zidane Bheka ninjani. Bheka ngathi nabahoko imali yami niphuza yona. Kumanje nawo amabhodlela yenza amabhiya. kanjani bheka. lenza emntwini wakho. Bhekani amabhodlela amabhiya, bhekani kunjani la kwami. Eh mam Zidane. Woza. Woza. Uzojima ngawe. Uyabulala lo. Yekele zidane. Wayakugela insimbi. Nawe sisibhaqe emakhoneni. Woza. Ngamagwala. Hayi. Wena baba. Lokhu ekhoneni mam Hayi Zidane. mina nawe ntwana. Wena. Yoshaya le ntwana le. Mbambe. Yokushaya kodinsa. Mbambe zidane. Ibhentsheni elivithike kanje. Ibhentsheni elivithike kanje. Bathi ibhentsheni. Asimhambe. Uhamba bani wena? Eh, wena Sathane. Asimhambe. Hey. Hamaleto Wena zidane. Sathane. Ubulalelani. Angimbulali ngiyamdiscipline. Ngifake i-order la. Ngimbulala. Ukumbulala kusazobulala. Hayi. Kusazobulala. wena. Zidane baleka. Ibhentsheni elivukile. Amazinyo awekho mos. Mara ibhentsheni elivithike kanje. Lokade. Wajayiswa iteksi. Wajayiswa iteksi. 40 lo. Manje uphila. 3.40. Wajayiswa iteksi emlomeni. Angeke. Manje bofuna imali yeref. Vele Manje ufuna wajayiswa imali iteksi yeref. emlomeni. Ma ufuna imali yeref. Manje wena Ma mama. ufuna imali yeref manje. Bayafana mos. Uyafana naye. Yini ehlukile sinamazinyo soyi-two. Oh, uyamfakazela. Ngingcono mina ngiwaplayela ama-falls. Uqhumela nami futhi. Uyahlanya. Ngicela nihlale Baba, ngizonitho hlalani phansi. Asikhulumeni, asikhulumeni. Baba lo. Hawu. Manje mamviki. Mara ngizokuthola wena. Ungaphumi wena la. Phuma. Mara Phuma. ngiyabuya. Phuma. Ngiyabuya. Hamba. Ngiyothola le rubbish. Hamba. Yale ndoda. Hamba. Makhelwane wangibuza. Makhelwane wangibuza. Bangijwayela. Cishe safa sozidala. Laba bangijwayela la. Eh. Hamba. Bangijwayela. Hamba. Bangijwayela. Hamba. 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 Ngiyangijwayela mina. Hamba. Ngiyothola la. Makhelwane wangibuza. Ngiyothola lo. Wena ukhuzeke, awukhuzeke. Why ngiphusha mina? Phuma Why ngiphusha mina? Uza nabantu bamakhemera la. Uza nabantu bamakhemera la. Uphume kwani? Awuhambe, awuhambe. Uza nabantu bamakhemera la. Hamba. Hamba baba. Hamba. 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 Ezokuqeba baba. Ezokuqeba. Wena. Awuhambe uza nezimpi la. Uzo- Uza nempi uzoza. Bazonya la. Hamba. Hamba. Ayiphelanga la. Ayiphelanga la. Ayiphelanga la. Awuhlale nawe, awuhlale nawe. Hamba. Ujwayela sithatha. Bulala. Manje wena. Shika indoda yakho. Faka istina. Hamba. Hey. Faka istina wena. Faka istina. Wena rubbish wena. Ngeke bulala. Wena rubbish wena. Ufuna ukuqala ngalesifebe lesi. Mama Thando. Ulwa nendoda yakho, ulwela indoda. Ya. Uyayimela wena. Hamba. Baleka zidala. Abaleke. Uthi uthanda lo, uyamsupporta. Uyamvikela lo. Uyamvikela. Stop. Manje uhambe uzidani uyasala kuhamba bani? Hayi. Sebenzi. Manje mama Zidane awumfunde. Bizani hambe. Oh. Hayi. Oh. Into ozenzayo nawe, into ozenzayo. Oh. Manje sibiza i-ambulance. Myeke, myeke. Uyafeba lo. Yima, yima, yima. Wena uyafeba wena. Sabuya. Uyafeba wena. Wo. Wo. Ngifebela ngento enganamazinyo. Ngangifebela ngento enganamazinyo. Awumfundi baba. Hambe endlini. Awumfundi. Ngobo lentilana emkhukhwini. Awumfundi mama. Mavidi. Ngeke. Ngeke hamba. Lokumazi. Hamba. Awumazi mama. Awusamazi manje. Awusamazi manje. Awusamazi manje. Mavidi. Mavidi. Manje mamvidi uyamvikela. Hayi vula. Vula namagate mamvidi. Kanjani? Vula igate. Kanjani akakahambi loya sithuli la? Akahambe loya kuyaliwa mos. Hawu. Why uza namakhamera? Mama, Why uza wena namakhamera? Why uza namakhamera la? Hey, wena sikhebereshe esini. Omunye wena, omunye ofebayo wena. Right wena ungena phi? Omunye nje Usekabi ofebayo. wena. Kwendaba zakho. Usekabi. Uvela sovela namakhamera ubuyaphi? Awuhambe la. Banyela usile. Ubani mama? Kanti inyama engaphekwayo. Mama wena ubani? Mama. Ubani? Mami. Uyazibona into ozenzayo? Kuke namabhodlela. Uzamazi. Ngendaba yakho makhelwane. Sayifuna le bhiya yenu. Kanti indaba zobuzo wami. Dlula indaba zakho. Kahle makhelwane. Akume wena. Hamba makhelwane. Usekabi wena. Hamba Usekabi makhelwane. yini le nto eyenzakala la? Vele sivele yonke le nto eyenzakala la. Gcwala abantu babukele wena. Okay makhelwane. Sabile. Viji, ah Viji phela uhambile ngisho ubaba. Manje ubaba wena uyamlahla. Angifuni ukuyibona le ndoda. Ngifile indlala. Yini inkinga kuqala? Ngadli mina. Awu. Usitani yakosho. Hayi le ndoda. Ukuthengela. Ungangiphathela umthanyelo wena. Ungangiphathela umthanyelo. Ungangiphathela mina. Uyabona indoda yakho. Uyikapa ne wena. Uyabona indoda yakho. Ukapa wena. Wena Viji bayakubiza bathi uyayibona indoda yakho. Uyakapa wena. uyabuya futhi. Uyakusambiza ngendoda yakhe. Kanti wena uyini wena? Ngomsalo nje. Hayi bo. Ngizokukapa wena. Kape sidala. Wena ngidla nawe respect. Ngidla nawe respect. Ngidla nawe respect. Makhi, kanti kwenzakalani la? Iyafeba le. Makhi, ngixolele mani. Ah, mbuze, mbuze. Hayi, nawe makuhambisa. Thatha nawe le Umshiya kanjani uMakhi? Uyindoda Wazokungena yakuleni. endabeni Uhamba zami, kanjani? Wena nawe Ngiyakubuza, wena ngiyakubuza Makhi. kodwa lo. Njalo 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 wena uhlala ulo. Asilali uwe Ngakapa nawe. Kape Makhi. Ngakapa nawe. Kape Makhi. Kape Makhi. Akudlali. Wena ungahambi. Wena ungahambi. Wena into efuna ngokuthi. Hayi wena. Ngeke uyithole Ye wena. Phuma la. Le nto enonile le. Wena ungakanani wena? Le nto Wena mawubhekile enonile le. ungakanani? Khetha njengawe ezolwa la. Hayi bo. Mdala for lento oyenzayo. Ozosidina thina la. Awuphuma uhambe. Wena mdala for lento oyenzayo. Hayi manje. Hayi manje. Hayi. Kumele sibize amaphoyisa manje. Lapha indaba zakho. Hayi manje. Le nto ukuvele wena. Yes, njalo njalo njalo. Iwuwe manje. Awulali wena umamela imisindo la. Uhlelula nomazilane. Seyulelane. Uyolala. Oh, umazilane. Ngoba manje weekend Uyolala nomazilane. Besise nabantwana la inkinga. Yeah. Hawu, kunini siza ngikhulume nomama. Weekend yonke. Uba la endlini. Akangithanyeli. Uba la endlini. Wena wabaphisisi wena. Njalo Zodwa ufuna akulala. iphisi wena. Manje ngimele indoda ize la endlini. Hayi, asiyazi-ke thina sithi umzala wakhe. Umzala. Yes. Umzala ngivalela nekamereni. Hayi, angazi-ke lapho Akafanele nokwabo bafike lo. ekamereni. Yena usuka kuphi mama? Mama weekend. Weekend yonke Emakamereni abangeni vele. Indoda ngiyahasila mina. Kuthi Uthanda umchina makhi bese uyophuza lapha. Awungithathe next. Uza nemithi. Uza Awungithathe nemithi. hayi ba, hayi manje. Makhi. Kawu. Hayi. Okay, ngixolele ke makhi wenza iphutha. Mina ngifuna lo Zidane. Hayi, uZidane Ngifuna lo ngifuna lo Zidane. Nozidane. Ngifuna lo Zidane. Asikhulume siyicede. Thina Usamfuna or angawusamfuni. Ayibuye Awuhambi ungasabuya ngisho ukutshela ukuthi akasakufuni. Sicela uhambe. Utshelile konke. Phuma uhambe. Iphelile. Angahambi. Akasakufuni. Ngamthanyela. Angasho Akasakufuni. ukuthi akasangifuni. Uyakutshela nawe. Mtshele. Mtshele. Silver cup is broken, my dear. Bye. I'm happy. Akusekho okunye Ngolo le silver cup. Lo mpoti phumile. Hamba neblompoti. Uyiblompoti. Uyi-flower pot. Bengikuphuthile. Sala lo Zidane. Uyokumikisa emkhukhwini. Yena wena umnika i-luxury yena umsemkhulu. Uyokumikisa emkhukhwini. Nilibonile nala sihlala khona. Mangwabheka ngalo Zidane ulala Hayi, phi? Makhi ukuthi akasakufuni sekanele. Uyasho Makhi ukuthi akasakufuni Makhi. Amthandi. Bo music. Hayi angiyidala ngayifuni le khehla. Satshatiswa abazali ngenkani. Sengikhehla namhlanje. Awazi wona. Yo, Awazi mara vele bengifunani. Kodwa Mara nami mara. Obulimeza Yo, bangitshela endlini, bangitshela kithi. Ngalo gogo lo owondile, letiki mazansi le. Wo, ma ungasamfuni akunankinga. Mara umtshele, why umtshelela though? Wena wahlala. Why ungangitshelanga kuqala ukuthi awusangifuni bese uyajola ke? Eh, vele bengasakuthandi awuboni. Why ungangitshelanga Ngithinta before? ngithiwa ngithunuka. Uyahlanya. Uma nganasilonda. Uyadakwa, kusho ukuthi bonke labantwana kuseyabami. Ya, bakazidala ababili. Abayi-two. Yebo. Ubambisa ubabukhumalo. Amajazi. All right. Bamba wena. Ayiphele, ayiphele mtshele ahambe kuphele umsiko. Hamba. Umakhelwane baqobe. Hamba bamkwela. Hamba. Ngakakuthandi. Ngiyahamba uzozisola. Ah, Uzozisola ne. Ufeba ngakhona. Akuphi uZidane? Ukhohlwe nokuthi ngukhumayo ubiza ngogwenya. Uzongibiza ngesibongo sakaZidane manje. Yes, sesikhebekeshe. Sala nokufeba. Aba. Salani. Babuzidani umfazi wakho unobamunye ubaba ungwenye. Ene lento ayenzayo uzoyenza nakusa azokufebela nawe. Akunankinga siyasala mamzidani. Salani. Mabasale baba akunankinga. Mabasale lezi zinto lezi. Sakufuni nami lento embi le. Sika mazansi. Ngikunini ngikuondla mara unoni. Ngiyakondla unoni udlelaphi kanti ngoba nenhloko incane konke kuncane kanti lokudla okudlayo ukudlelaphi. Yo hey salani. Niyifebe vele nonke. Zakho ezikwenza unone Unone kahle. Hawu. Niyifebe nonke. Niye niyifebe nonke ma. Unonile self. Ngishaya wena. Hamba unonile self. Hawu. Wondeyile yong. Yes yes. Akunankinga. Asingasathukani. Asingasa asibayeke bathukane babodwa. Ya baba salani. Guys, hayi umamzidani akamfuni babukhumalo babukhe babukhe. Hayi. Senza njani akasafuni mama? Hayi nami ngigeza izandla. Awusafuni. Ngoba naku ngizibonele phela. Ngibabambe life. Bathi uyikhehla mara naye uhambe neminye. Mara uhamba nelinye ikhehla. Uyibiza nge-Ben 10 kanti i-Ben 30. Ipenteti I-Ben 10 or i-Ben 60 I don't know. Mara uthi i-Ben 10 khona i-Ben 10 elinje. Alikho nama Nami ngingcono kunaye. Hayi wena. Ngawu, Fresh look card. at me. Yes wena. Bese ubheka leya njali. Yo, Yes. mani. Ayifiki. Hayi wena. Kule standard. Hayi, Lutho. ayikwazi nokupela igama layo. Drop out lase primary suka akasali na. Uyeke primary baba. Akakezi. Asibayeke ahlale nomuntu wakho. Akasali. Ngizozitholela omunye. Ngikwenzela umsebenzi manje uzizwa kanjani? Ah ngiyabonga kini ngiyabonga. Bengeke ngiyibone lento le. Shoot vele njengoba bathi bana 2 years. Shoot vele mina solo ngibhala for 2 years. And bakubambisa just uthi akusinto ya 2 years. Akukathuli. Uqamba Akusiba abantwana abangaka. Akusinto ya 2 years kungaba abantwana abangaka vele. Kube Yeah, ya 2 ngabe years. bancane. Yeah, manje sebabadala kusho ukuthi baneminyaka it's been many years. Okay. But anyway, Uyabona. akasali. Ahlale naye. Ngikha ngisharp. Akunankinga. Hayi ngisharp. Hayi bafazi nina ni strong ke ngibambise namadoda amajazi all the time. Niyawabambisa lamajazi. Nangumamzidani. Uzibambela indoda nje abadayi wazi nokusipela igama layo. But mina nonetheless I did my job and there's nothing I can do no say. Ngiyenze ngithule isipani sami. Mamzidani samthola ukuthi unomunye ubaba wajikiji uthe 2 years mara manje banabantwana ubambisa ubabukhumalo ijazi. But from mina to you guys there's nothing I can do. Nizibonele nani. Umjolo hlezi uphathisana ikhanda. From me to you, this is goodbye.